Hola a todos y bienvenidos al canal de YouTube de Dual Core Tekken Games. El día de hoy tenemos el unboxing del teclado Grado Gamer Corsair Vengeance K60. Un teclado enfocado principalmente para aquellas personas que juegan First Person Shooters, pero si juegas algún otro tipo de juego. Este también es un buen teclado. Son teclas 100% mecánicas. Pues bueno, vamos a ver primero la parte de enfrente. Como pueden ver, Vengeance. Y en la parte de atrás pues tiene todas las especificaciones del teclado. Vamos a proceder a sacarlo. Bueno, aquí ya lo tenemos afuera. Como pueden ver, pues trae un plástico protector al frente. Vamos a quitarlo. Vamos a proceder a ver qué accesorios trae el teclado. Que nos permite sacarlo. Acá vienen unas teclas. Bueno, ahorita vamos a ver los accesorios. Primero vamos a encontrar un pequeño descansabrazos y porta teclas. O sea, les voy a enseñar qué los trae adentro. Este es un pequeño portateclas y descansabrazos para... Lo podemos poner aquí prácticamente en cualquier parte del teclado. Y además adentro, si lo abrimos, pues vamos a poder encontrar, como les dije, un portateclas. Esto para si queremos a lo mejor cambiar las teclas, que inclusive sienten un poco diferente estas a estas. Bien diseñadas especialmente con el WA. Aquí está la D y aquí está la S. Y esto pues lo podemos guardar aquí. A lo mejor que vamos pues para tenerlo almacenado. Además de que si vamos a lo mejor a algún lugar donde queremos lucir más el teclado o cambiar esas teclas, podemos guardar aquí las otras por cualquier cosa. Lo que no veo es que si trae el accesorio para quitar las teclas. Bueno, este teclado cuenta con un USB pass-through, que es este. O sea, es un USB dedicado. Vamos a tener el ancho de banda completo. Bueno, tenemos el cable USB ya reforzado. Y tenemos pues este USB. Vamos a hacer un zoom rápido. Bueno, este es el USB pass-through. Bueno, como pueden ver, tenemos uno que nos indica que es el teclado, que es este. Y este que es el USB pass-through. Bueno, como pueden ver, es un teclado de un tamaño cómodo. Las teclas 100% mecánicas, que hacen un poco de ruido, pero se siente muy bien al tacto. Yo tengo un Logitech G510 y pues sinceramente estoy considerando en cambiarme uno de estos. Bueno, como pueden ver, tenemos nuestro teclado numérico completo y algunas teclas de función como stop, atrasar, pausa, adelantar, el control de audio, mutear y el control para bloquear la tecla Windows. Este teclado no es retroiluminado. La gran ventaja es que pues es 100% mecánico. Todas las teclas son mecánicas. Como podemos ver, pues trae un layout de Estados Unidos. No, todavía no viene con un layout para México, aquí con la tecla ñ. Pues es un teclado, se siente muy bien. Y bueno, aquí tenemos los accesorios. Le voy a poner el descansa palma, porque y digo palma, no, en este caso no es palmas, porque pues nada más para uno. Ahí está, ya quedó. Y esta pues este descansa palmas. Lo vamos a poner aquí en el teclado. Ahí está. ¿Esto para qué? Pues para tener una posición aquí, espero se vea bien. Una posición aquí más cómoda al jugar. A lo mejor si jugamos mucho shooter, pues esta es una buena posición. Y bueno, este fue el unboxing y primera vista del teclado Vengeance K60. Hasta la próxima.